Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Паян эпир пирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене Вӑрнар районӗнчи Уравӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Утар ялӗнче пурӑнакан Нина Николаевна Николаевӑна Утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 80 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Нина Николаевна нумай ҫул хушши Уравӑш больницинче санитаркӑра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтра колхоз ӗҫӗсене те хутшӑннӑ. Ӗҫре хастар та ӗҫчен пулнишӗн Хисеп грамотисене, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫлӗ пулнӑ. Сӑн ӳкерчӗкӗ яланах Хисеп хӑми ҫинче пулнӑ. Мӑшӑрӗпе вӗсем икӗ ывӑл та виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Шел, мӑшӑрӗпе аслӑ ывӑлӗ паянхи кунччен пурӑнаймарӗҫ. Вӗсем яланах пирӗн асӑмра. Аннен ҫулӗсем сахалах мар пулин те ахаль лармасть вӑл. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет, кил карти тулли чӑх-чӗп чупать. Эпир хӑнана пырсассӑн вара тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе ҫитерет. Хисеплӗ те юратнӑ аннемӗрҫӗм, эпир сана ҫуралнӑ кунпа мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Ачусемпе мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа чупчӑр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем тӑватӑ ачи, вунӑ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, кинӗ, икӗ кӗрӗвӗ, тӑхлачи тата ытти мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Ирпе ирех хӗвел йӑл кулчӗ, Шакарӗ вӑл сан кантӑкран. Саламлама сӑлтавун пулчӗ. Эс килнӗ тӗнчене паян. Пурнӑҫри чи черчен самантсем, ҫӗн туссем, чечексем, ӗмӗтсем, ырӑ ыр сӑмахсем, парнесем, манӑҫми юрату каҫӗсем, умӑнта уҫӑлан алӑксем, малалла чӗнекен сукмаксем, пулчӑрах санпала яланах. Саламлатӑп савса чунтанах. Ҫак ҫӗр ҫине пӗрре килетпӗр. Сан пурнӑҫ тултӑр телейпе. Малашлӑха шанса кӗтетпӗр. Иртен куна чун юррипе. Пурнӑҫри чи черчен самантсем, ҫӗн туссем, чечексем, ӗмӗтсем, ырӑ ыр сӑмахсем, парнесем, манӑҫми юрату каҫӗсем, умра уҫӑлан алӑксем, малалла чӗнекен сукмаксем, пулчӑрах санпала яланах. Саламлатӑп савса чунтанах. Умӑнта уҫӑлан алӑксем, малалла чӗнекен сукмаксем, пулчӑрах санпала яланах. Саламлатӑп савса чунтанах. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллашар. Ҫак кунсенче Анна Степановна Саманова 80 ҫул тултарнине паллӑ тӑвать. Вӑл 1942 ҫулхи июлӗн 20-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Енӗшкассинче ҫуралнӑ. Ҫӗршывшӑн йывӑр вӑхӑтра иртнӗ унӑн ачалӑхӗ. Вӑтам шкула Ҫӗрпӳ районӗнчи Виҫиккассинче вӗренсе пӗтерсен 1961 ҫулта Шупашкарти пӗрремӗш техучилищӗне вӗренме кӗнӗ. Училище хыҫҫӑн вӗсене Оренбург облаҫӗнчи Медногорск хулине ӗҫлеме янӑ. Унтанах Анна Степановнӑна ҫар службине илнӗ. Баку хулинче икӗ ҫул хушши радистка пулса хӗсметре тӑнӑ, тав хучӗ илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Каялла Шупашкара таврӑнсан та ҫыхӑну енӗпех ӗҫленӗ. 1970 ҫулта Саманов Авенирпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ, виҫӗ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ӗҫленӗ хушӑра хисеп хучӗсене, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Шел пулин те, 2002 ҫулта мӑшӑрӗ ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑ. Анна Степановна халӗ Муркаш районӗнчи Макаҫра пурӑнать, пахчара тӑрмашать, ачисене пултарнӑ таран пулӑшма тӑрӑшать. Унӑн халӗ ултӑ мӑнук ҫитӗнет. Эпир юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, ҫывӑх тӑванӑмӑра сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп те таса сывлӑх, тулли вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Кашни кун савӑнӑҫпа, ҫутӑ ӗмӗтпе тултӑр. Ачасемпе мӑнуксен ҫитӗнӗвӗсемпе хавхаланса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫырӑва ҫыраканӗ Анна Степановна аппӑшӗн хӗрӗ Альбина Петрикова, икӗ ывӑлӗ, икӗ кинӗ, хӗрӗ, ултӑ мӑнукӗ, тӑванӗсем юбиляр ячӗпе эфира юрӑ кӑларма ыйтаҫҫӗ. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑлкӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, ларне ҫумма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, Хисеплӗ редакци, паянхи кун эпир пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑрӑма, аттене, асаттене, хӑтана, тӑванӑмӑра Етӗрне районӗнчи Уйкас Асламас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Геннадий Зиновьевич Зиновьева 75 ҫулхи юбилейӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Атте 1947 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Вӑтам шкул вӗренсе пӗтерсен ҫара кайнӑ. Ҫартан таврӑнсан Етӗрне районӗнчи Талай ял хӗрӗпе Роза Ефимовна Степановӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ӑшшӑн-ӑшшӑн, алла-аллӑн тытӑнса, пӗр-пӗрне хисеплесе, килӗштерсе 48 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ывӑла кун ҫути парса, тивӗҫлӗ воспитани парса тӗрӗс-тӗкел ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Пирӗн атте ял-йышра та, тус-тӑван хушшинче те яланах хисепре. Вӑл нумай ҫул хушши водительте Ульянов ячӗллӗ хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ, унтан утарта хурт-хӑмӑр ӗрчетнӗ. Ырми-канми тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Паянхи кун та вӗсем алӑ усса лармаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, хурт-хӑмӑр ӗрчетеҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫченлӗхӗпе, маттурлӑхӗпе ял-йыш ҫинче те, тӑванӗсем хушшинче те ҫав тери хисеплӗ. Эпир те паянхи кун хисеплӗ юбиляра чун-чӗререн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, ҫутӑ кун-ҫул сунатпӑр. Сывлӑху ҫӑлкуҫ шывӗ пек таса, юман пек ҫирӗп пултӑр. Пурнӑҫу хаваслӑ самантсемпе кӑна тулли пултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса, Турӑ панӑ кашни кунпа киленсе пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, чун-чӗререн юратса ӳстернӗшӗн, вӗрентнӗшӗн, паянхи кун та пулӑшса пынӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗ, мӑнукӗсем, тӑхлачисемпе хӑтисем, мӗнпур тӑванӗ. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чурусан ҫемҫелет. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп халь ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннам эсӗ ман атте. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере.